Tutas Katarajang hujan Gedesa Pepeting Walungan Citarum limpas TurangangeEM Jalanraya di Kecamatan Balleenda Kabupaten Bandung. Liantinging em jalan raya eta caah teh empamukiman warga. Sa tas ketarajang hujan sakuliah Wuwengkon Bandung Raya Saprapoe Kemisuan Cipeting, Cai Walungan Citarum limpmpa Tepika ngem Jalan Raya di Kecamatan Baleenda Kabupaten Bandung. Reta cahanungem Jalan Raya Balendah Sarta Jalan Andir anu ngaju juga ke Kecamatan Kaappangte, Timiti 20 tepi ka 50 cm. Belukareta Cate Nutaumpak Motor kapaksa ngandorong kendaraan-ana lantaran Meapam. jerontu Ja Andir anung ngajub juga Kacamatan Katapang ter bisa diliwatan ku ke kendaraan warga krutumpak parahu sangangkan bisa mentasan eta jalan. Titingem Ja raya cah di limpmpasan Walungan Citarum Oge Narajang Pamukiman warga di dua Kecamatan Balle Endah Jeng Daya Kolat. Caya Anungem di Pamukiman warga Kawilang beda-beda timiti 70 tep 120 cm. Pak ini ee, semalam air datang pukul berapa Pak? Pukul 8, pukul 8 memang di daerah sini sendiri hujan gede atau kayak gimana? Oh, ini? besar dari mulai Majalaya sampai sini besar. besar. Ini air dari mana sih Pak? Kiriman atau kayak ini gimana? Ini air dari Majalaya, dari mana-mana, dari Cikap Tarum, dari Banjaran juga. Eh Pak, Nes, itu sudah ada perbaikan sungai ini. Kayak gimana tanggapannya nih? belum ada perubahan. Eta cah Ballukar Limpasna Walungan Citarumteh lain Anugararan karandapan. Caah Kiwari karandapan satutas wewengkon Bandungrayaa Katarajang Hujan Gedesa Pepeting. Yuana Kurniawan Bandung TV.